Ashafasha dukure Nyarenga, ngiryo ririko rirareba reba nayo ngiyi kirakanda iyo jojo bijigo bijigita umusozi aho yiriwe, nta rungu, nta maganya, nta gahinda. Mashi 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 mashi. Inka, imirima n'ibidukikije. Bezuka n'ibihogo bihoza abana, mbikukura nama ndi umwungere w'amagara, nsangiye umurimo na muganga, avura inyonko nkavura kwaje. Inka, imirima n'ibidukikije. Ni ikiganiro mutegurirwa n'Ubushikiranganji bw'Uburimyi, Ubworozi n'Ibidukikije, mukagishikirizwa na Televiziyo y'u Burundi. Turime, tworore kijambere. Tubungabunga ibidukikije. Mu ntumbero yo kwitegurira neza irima, leta yama ikurikiranira hafi aho imyiteguro igeze kugira irima rigende neza. Mu kiganiro c'uyu munsi dukurikirana aho imyiteguro igeze ku ntara, na cane cane ibitegekanijwe nk'ifumbire n'imbuto. Mwebwe muri ku rubuga, mutubwire iyo myiteguro aho igeze, ibijanye n'imbuto, ifumbire, nivyo bikenewe cyane. Mutubwire ko muriko muritegura. Abajejwe ibirere nabo nyene batubwire igihe bavuganiye n'imvura izozira. Ivyo vyose iyo batubwira ko byacanganye, nabo duce tuja ku mavi, duhora duca twambaza Imana, igaca itwumvira kandi bikagenda neza. Turi ngaho kugira duhanahane ivyiyumviro, aba n'abandi bose, umwe wese mu vyo ajejwe, kugira turabe yuko turiko turitegurira neza iryo rima ry'agatasi. Dukurikirane abajejwe uburimyi mu ntara, aho batubwira ibitegekanijwe muri iri rima ry'agatasi. Ibiterwa nyamukuru birimwa navyo bikaba ari ibigori n'ibiraya. Agatasi, prévision fise FOMI imbura, nkeneye itoni 5716 za FOMI imbura. Ire nayo nari nkeneye 1956 itoni. FOMI bagara nari nkeneye itoni 161. Ishwagara nari nkeneye itoni 2004.8. Nsimbije ku kijanye n'imbuto, twamenyesha yuko iruhande y'izo dusanzwe twifitiye ku bagwiza mbuto, zababa itoni 25. Hanyuma Panal 53 twifuza, ni toni zishika 200. Mu ntara ya Gitega, novuga yuko ku irima ry'agatasi imyiteguro igeze kure, ko bariko barasiza. Amakuru ijanye n'ifumbire, mu ntara ya Gitega, ku biharuro twisunze aya masaisons yagiye arakurikirana, turabona yuko kuri FOMI imbura tuzokenera itoni 8874. Ifumbire nayo bita urée, twiteze yuko abenegihugu bazokomanda ifumbire ingana n'itoni 2470. Bagara nayo twiteze yuko abenegihugu bazokomanda itoni 135. Dolomie nayo twiteze yuko abenegihugu bazokomanda itoni 2696. Mu bijyanye n'imbuto naho, turabona yuko ya mbuto y'ikivyagwa yitwa Panel 53 baduhaye itoni 120, bakaduha na Bazoka itoni 100. Twoca dushobora gukoresha izindi zimwe zindi zisigaye tukakwiza. Mu ntara ya Kirundo, novuga yuko abarimyi bamaze kwitegura cyane, aho mbere ibice birenga 60% by'aharimwa hamaze kurimwa, hasigaye ahantu hakunda kuba hagumye cyane. Biboneka kandi ko n'ifumbire y'ikirundi bariko barayishomba ku bwinshi, bayijyana mu mirima. Ku mbuto rero, niyo ngomba mvuge, twebwe twasabye yuko itoni 70 za maïs hybride. Ziza gusahira izindi dusanzwe dufise ku bagwizambuto. Izo rero baziduhaye, turabona yuko abarimyi bose bashobora gutera neza. Ifumbire, turavye umurindi bariko barariha, cyane cyane amashirahamwe, twari twasabye yuko boronka imbura itoni 1200, itoni 550 za totahaza. Muri izo hariyo itoni 21 za urée. Bagara nazo ubona ko bakina itoni 35, Dormi nayo barikana itoni 450. Nuko ibyo mbona mu Kirundo. Murakoze. Isiza novuga rigeze kure, kuko ririko riragera ku bice birenga 90%, aho twifuza kuronka mu ntara itoni z'ibigori abarimyi basaba bashika mu matoni 215 z'ibigori. Mugabo akaba izo ni z'ibivyarwa, ariko tukaba ahandi yaho tugaca duhimiriza abarimyi ko babandanya bakoresha imbuto ivuva mu bagwiza mbuto dusanzwe dufise mu ntara. Hanyuma kujanye n'ifumbire, uru rutasi tugomba rutangure, mu ntegekanyo twari twiteze yuko tworonswa ifumbire ingana n'itoni 2415, aho ni kuri imbura. Hanyuma kuri urée, kuri prévision ni itoni 1130. Hanyuma ku bijanye n'ifumbire ya bagara, muri stock hariyo intara hariyo dukeneye itoni 74.7. Kuri prévision ya Dormi naho gukenera ifumbire ingana n'itoni 1236. Hanyuma ku nteguro z'iririma ry'agatasi, tuvuga yuko mu ntara ya Ngozi imyiteguro barayirembeje, kuko turavye neza ku misozi ibice birenga 50% amasiza ariho. Nkaboneraho mbere no kuvuga yuko hari ibice batera kare, ibice bya komine Ngozi n'ibice bya komine Busiga. Ngahonya ni mu gihe imvura yo nyene, dukurikije iryo gihe baduhaye, kuvuga yuko uca bateranye, bisigura yuko turose imbuto kare vyoba ari vyiza. Hanyuma kuvyerekeye ifumbire, twe tuzokenera kuri imbura tuzokenera amatoni yaba 3725. Hanyuma kuri urée tuzokenera amatoni yaba 1583. Hanyuma kuri bagara n'amatoni 189. Kuri Dormi tuzokenera amatoni yaba 2936. Hanyuma ku vyerekeye imbuto, ahantu uja ku mbuto y'ibigori, izindi zose yaba umuceri canke ibiharage, ivyo honya bene gihugu ntibagora cane. Imbuto y'ibigori niho turavye imbuto twari dukeneye umwaka uheze ku gatasi gahera, ubu turabona yuko tuzokenera amatoni yababa 320. Rero mu ntara ya Kayanza, nk'uko n'abandi babivuze, nuko imyiteguro y'irima ry'agatasi igeze ku rugero rushimishije. Mpereye ku cerekeye imyavu hamwe n'ishwagara, ni uko bwa mbere mvuze kuri fomimbura, turavye tugereranije ikenewe, ni uko ari amatoni 3555. Ngiye kuri urée naho, ni uko tugereranije ikenewe, dufatiye ko bari mu guhangana, ni uko dukeneye amatoni 3179. Ndavye kuri fomi bagara naho, nuko ivyo dukeneye navyo ari amatoni 236. Ngiye kwishwagara naho, fatiye ko dukeneye mu ntara yose, ni uko ari amatoni 4219.9. Ngiye gucerekeye imbuto y'ibigori naho, ni uko muri stock y'intara izo dufise, turafise itoni 17 n'ibiro 888. Rero muri rusange nuko mu ntara ya Kayanza byifashe uko. Murakoze. Mu ntara ya Muramvya, imyiteguro y'irima y'agatasi naho nyene ikiragenda neza kandi iraremvye. Rero turavye ibyo dukeneye kugira irima ry'agatasi rizo rigende neza, duhereye ku ifumbire. Tukaba twiteze yuko mu ntara ya Muramvya ho abarimyi bakoresha ifumbire ingana n'itoni 3745 yo mu bwoko bwa imbura. Ku ifumbire yo mu bwoko bwa ire biteze yuko tuzokoresha ifumbire ingana n'itoni 2169. Ifumbire yo mu bwoko bwa bagara biteze ko twokoresha itoni 76. Ku bijanye n'ishwagara biteze yuko abarimyi bazokoresha ishwagara ingana n'itoni 1258.45%. Ku bijanye n'imbuto, aha kuvuga cyane cyane imbuto y'ibigori hamwe n'imbuto y'ibiraya, kuko izindi mbuto abenegihugu barazironka byoroshe. Ku mbuto z'ibigori tugereranije n'irima ryo mu mwaka uheze, twiteze yuko twokoresha itoni 267.15. Ku mbuto y'ibiraya aho twiteze yuko twokoresha itoni 342. Mu ntara ya Mwaro nashaka guhera kwiririma twimirije y'agatasi. Mu ntara ya Mwaro twiteze yuko tuzokoresha ifumbire mu bwoko bwa imbura amatoni angana n'3291. Ku ifumbire bita ire twiteze ko abarimyi bazokoresha amatoni 700. Kuri fomi bagara turiteze ko bazokoreshwa amatoni angana n'252. Kuri doromi abarimyi b'Imwaro turavye ko bayikoresha twiteze ko bazokoresha ifumbire ingana n'amatoni 2205. Ku bijanye n'imbuto, nohera ku giterwa c'ikigori nk'uko n'abandi babivuze, twiteze dukeneye gukoresha itoni 95 z'ibigori. Muri izo turifuza itoni 15 za pane 53, tukifuza n'itoni 20 za bazoka. Tuzokoresha n'ico bita mais composite, ni ubwoko butandukanye harimo amasega akaba n'ikigori bita mugamba, nico dukoresha cyane mu gice cy'umugamba. Nk'uko n'ahandi biriko biragenda, mu ntara ya Rutana irima ry'agatasi riraremvye uko ibice birenga 50% biramaze kurimwa. Hanyuma tugiye ku bijanye n'ibikenewe vya nkenerwa, bwa mbere ku mbuto, cyane cyane tuvuga imbuto y'ibigori. Mu ntara ya Rutana wari tukeneye imbuto zingana n'300800. Mu vyankenerwa bijanye n'umwavu, amaprevision dufise nuko imbura twari dukeneye amatoni 3305 ibire tumaze kuronka itone 1054. Izo ni prevision 1054 ni prevision. Bagara twari dukeneye amatoni 83. Doromi tumaze twari tukeneye 1857. Ibyo dutegekanya ko tworonswa umimbura n'amatoni 4169. Hanyuma umwavu ire dutegekanya ko tworonswa 1556 itoni. Bagara dutegekanya ko tworonswa itoni 109. Ishwagara dutegekanya ko tworonswa 1543. Hanyuma ku bijanye n'imbuto, twisunze ingene n'ubundi butasi buhora bugenda, tukaraba ingene abarimyi bagura ibigori, twategekanije ko tworonswa pane 53 amatoni 60 n'itoni 10 za bazoka. Bavuze aturavye ifumbire dukeneye, turakeneye ifumbire amatoni 2500 2500 kuri ire, turakeneye amatoni. amatoni 500. Kuri komibagara turakeneye nk'itoni nka 50. Kuri doromi turakeneye nk'itoni 1200. Bijyanye n'imbuto nazo, abenegihugu barafite umugenzo wo gukoresha imbuto kama. Twige nk'ubu turi toni nka 50 za parisi na nituba bitobwiza nta ngorane. Mu ntara ya Bujumbura, ku kijyanye n'imbuto mu ntara ya Bujumbura, na cyane cyane turavye ingene abarimyi basigaye bahurumbira izi mbuto z'ibivyagwa z'ibigori, bifuza yuko boronswa itoni 50 za pane 53, itoni 30 za bazoka. Hanyuma ku bijanye n'imbuto y'ibiraya, turategekanya yuko twokenera amatoni 590. Tugiye ku ntegekanyo y'umwavu, turategekanya amatoni 1500 kurimbura, amatoni 1919 kuri ihe bagara, amatoni 498, doromi amatoni 1466. Mu ntara ya Makamba, ifumbire twiteze ko tuzayimbura amatoni 2015. Ubwoko bwa ire twiteze amatoni 1520. Ubwoko bwa bagara twiteze amatoni 70. Ubwoko bwa doromi twiteze amatoni 2049. Ku mbuto z'ibigori turiteze amatoni 76. Ubwoko kuri panese nka nituwa bibazoka twiteze amatoni 16. Muri prévision rero muri iyi saison A, turaprevoya imbura itoni 537, totahaza canke ire turaprevoya itoni 496, amabagara turaprevoya itoni 64, amadoromi yeshwagara turaprevoya itoni 534. Ku kijanye n'imbuto, twebwe iwacu hejuru ya ca giterwa munsi mu Rumonge, ibiterwa novuga nyamukuru ni bibiri, umwumbati n'ikigori. Igiterwa c'umwumbati murazi yuko ibivamwo bikundanye cane, kakandi kava muri Tanganyika. Hama tuvuze ku bigori, duteganye kuri konfundi ko bariko barahurira ku bigori, turakeneye nk'itoni 110. Kugeze kure kurima ry'agatasi, mpereye ku ifumbire y'ubwoko bwa imbura, dutegekanya kuroswa itoni zingana n'1431. Ubwoko bwa ire dutegekanya itoni 329. Ubwoko bwa fomibagara dutegekanya itoni 243. Doromi dutegekanya itoni 2965. Ku mbuto, nk'uko abandi babivuze, ku ma hybride twifuza itoni 10 za pane 53, kubera twebwe dusanzwe tubamenyereje kandi barabimenyereye gutera amakomposite isega na mugamba. Mu ntara ya Cibitoke, mu ntegekanyo y'ifumbire dushaka kuzoha abarimyi ariyo imbura, twiteze amatoni 586. Ire twiteze amatoni 1880. Agara twiteze amatoni 96. Doromi twiteze amatoni 612. Ku bijyanye n'imbuto, twebwe icyo basaba cyane ibigori mayisi hybride, aho twifuza ko hamwe haboneka nk'amatoni 932, excusez-moi, amatoni 611 niyo twifuza ku bijyanye na hybride. Kugira ibigori twifuza mu ntara ishoboke. Mu ntara ya Bubanza karere kose irima ryaratanguye, aho twifuza itoni zingana 154 za maïs hybride, aho ndavuga Panare 53 na Bazuka. Ama kuvyerekeye ifumbire, commande twagize ingana n'itoni 100, itoni 1297. Ku bwoko bwa urée turabura itoni 3056. Bagara turabura itoni 380. Dolomie turabura itoni 700. Hama mu ntara ya Bubanza turakeneye cyane rwose ubwoko bwa urée, kuko igiterwa cy'ikigori hamwe n'umuceri turakeneye cyane ubwo bwoko bw'ifumbire. Murakoze cyane. Inyuma y'igitigiri c'ifumbire itegekanijwe cagiye gishikirizwa n'abajejwe uburimyi, bagiye kandi berekana n'ifumbire rimaze gushika mu ntara uko ringana. Uwaserukiye ihinguriro FOMI muri iyo nama itegura irima ry'agatasi amenyesha ko bari ku muvuduko mwiza, atakizobuza ko iyi saison izogenda neza. Muri rusangi, nk'uko abarongoye uburimyi, ubworozi n'ibidukikije mu ntara, bijya biharuro nagerageje guteranya, by'ukuri bijya biharuro bashikirije nta gushikuza kuri ni kurya nyene. Muri rusangi baba bari fidèles. Muravye amafumbire rero, ku mafumbire, ifumbire imaze gushika ku rugero nokwita ko rushimishije nibura kandi ikanatsinda, nkunda kubivuga, niyo aba ari nyinshi, kuko nanateranije ama prévisions y'iwabo, ni hafi amatoni 50,000, kandi turi ku muvuduko mwiza. Turizera yuko i saison, nk'uko n'ayandi ma saisons n'imiburiburi abiri aheze yageze neza cyane rwose, nta kizobuza n'iyindi igenda neza, na cyane cyane yuko twahaye umwizero yuko ibyo twari twita ibibazo ko bigiye gutora inyishu. Umushikiranganji w'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi asaba ihinguriro FOMI kongereza inguvu mu gikorwa co gushikana ifumbire mu ntara zitandukanye. Hari intara zimwe zimwe bagiye bashikiriza utubazo numvise dukeneye gukemurwa, nko mu Kayanza nabonye yuko bakeneye urée kubera igiterwa c'ibiraya. Nabonye i Muramvya nahone barakeneye urée, kuko iyo ni message ndiko ndaha FOMI kugira ngo bagire inguvu izindi ntara, kubera bakeneye gutera bakoresheje imbura. Mugabo izo ntara ndiko ndavuga barakeneye akantu spécial ka urée, kubera ubwa mbere babagabishe ibigori biri mu mwonga, ubugira kabiri abatera ibiraya. Ahantu hatwumvise ko ari Kayanza na Muramvya n'Imwaro babishikirije, na Bubanza bayisabye co kimwe na Cibitoke. Aho rero twosaba FOMI yuko utwifise yobanze katurungika ngaho hantu kugira ngo ikibazo gikemuke. Ku kijanye n'integekanyabihe, eka mbere n'ibijanye n'imbuto, tuzobigarukako mu biganiro vyacu vyo hanyuma. Inka, imirima n'ibidukikije. Mashi, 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 mashi. Ndi umwungere w'amagana nsangiye umurimo na muganga avura inyongo nkavura kwaje. Inka, imirima n'ibidukikije. Ni ikiganiro mutegurirwa n'ubushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije, mukagishikirizwa na Televiziyo y'u Burundi.